Hih banga hun hong pia Topa tungah lungdam ko masa ing inah, a nihna hun hong pia Sia Thawng Kim ahi zong inah innkuanpihte kuamah khempeuh tungah lungdam hong ko ing. In nung inah ka sungpa Sia Pau No hong pai lai inah, hong zui inah tua le Siapa tawh kinoh set in, ei, July kha ni 6 ni kei bel om kei ning inah, ci-in hong gen ciang kei zong na ciamteh pah inah, peuh mangngilh kha leh cia Sia Sian Pu ka dot leh, a na kipsak mah hi inah. Lawmnu tawh hong pai ding, la khawng sa ding ka cih uh lamah, vai thupi khat tawh Indiana lamah sanggamte tawh pai khawm ahih man inah, tuni-in hiah ka tanu maw khatvei, kong tonpih teng hong gen vet dih ning ei. Hong ding to, Esa Tawi Lian. Tu laitak ORU ah nursing kah laitak, Far East ah media lamah pau lohna tawh nasep lamah mah nopsakna hi in maw. Ciang inah hiah Huainote unau bang tawh zong ko apartment a kam lai uh a ki-it mahmah uh hi ei. Tua ciang ah Tawi Lun Mary khatvei ding lai uh. Ka sungpa Sia Pau No hi a tanu, a neu zaw maw. Tu-in ah hiah TCC a sang kah ding a hong pai. Amah zong siamna a hau mahmah hi ding teh hong suak khia ziahziah ci ei. Then ah, Lun Lun maw, Sia Khaipi tanu inah. Amah zong la siam mahmah hi ven, tuni gen hak hang inah, a kigin le la den teng san la. Tua ciang San San maw, Lun Lun hi a u hi ei. Kawlgam ah tan 10 hon lai, oldie tawh hong hi ei, Sia Khaipi le Siamah Lun hi tanu maw. Hi tak ah zong ORU ah nung deuh inah graduate inah a mat hoih mahmah hi zen ahi ve. Nasia mahmah inah. Tuni kong tonpih hi lamah khangno teng a maimai lo. Den inah hiah ka u in hong gen in amah hong ding kei leh ka gen sawm hi inah. Ken hong pai ding uh sa khol lo. Ka vaibau lah en nawn lo ka hih ciang a ka et leh mu inah. Den ah amah hong kei leh ka gen sawm lian hi inah. Angtang e. Bang hiam cih leh, Hosanna pai leng mi khat peuh inah hun na zang kha leh cih lon. A naupa hong pattah sa uh a hun zat ngai ding hong pai hi mawk ahi ciang maw. Hiah a tapa Tuangpu hi ei, Tuangpu a zi San Lian. Ta teng tawng pai. Topa inah pian la tua lo meltheih kuamah khempeuh tungah lungdam hong ko masa ing inah. Khai leh nuam mahmah ing inah, kong gen nop zong tam inah, den inah Sia Sian Pu in hih teng pian ah ka et leh thupi lua maw, pawlpi hi, i bulphuh teng bang pen hiah a vek inah thupi peuhmah inah. In hih i dan a kalsuan pawlpi pen khangto mahmah dingin mailam ah zong nasia mahmah lai ding hi cih. Tua ciang ah hih a neu khat zong pia leuleu inah, mawh nei mi, mawh mai mi, gup ngah mi, tuni a i gen ding bang zong hih teng mah a pha ding hi inah, tha ngah peuhmah ing cih tua na bawl ziau maw, kician sitset inah, hih dan khawng lai i neih pen bel, pawlpi khat hi cidamna le a kiciatna pen kimukhia hi cih tua mu ka hih man inah, Hosanna pawlpi pen Topa inah thupha hong piaksak semsem ta hen. In dente kong gen ding ahih leh bel Luka 15na sung hi inah, tua ma deuh inah, den kong bang inah lungdam mahmah ing cih tua hong gen masa nuam ing in. Tua ciang ah hih Lai Siangtho buppi hi a gen nop taktak pen kammal khat in a gen ni ci leng bang hiam cih leh, Jesu hong itna ahi ve. Jesu in ah bangzah tak it hiam cih a genna hih Piancil pan a Mangmuhna dong. Tua hi in ah zong inah a nam tuamtuam tawh kigen hi bek inah. Tua pen Karl Barth a kici pa kiangah amah laibu tampi tak tho inah min dong ci e. Siapipa nang laibu tampi tak bawl cin a, maw taw, inn dim ciang hi leng inn nangawn in ta zo lo ding a, a tua teng na gelh neunau pen bang na gen nopna hiam a cih leh, aman bang hiam cih leh, Jesu in hong it hi cih ka gen nop man hi ci. Tua pen bangci theih na hiam cih leh, Lai Siangtho in hong gen hi ci inah, Sunday school lai lasak maw taw. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Jesu hong ut lam bangci theih ding? Lai Siangtho i sim leh a kithei ding ve. Amen. Tua man inah Lai Siangtho sim cih pen bangzah tak thupi hiam cih leh, Spurgeon kiangah khat in dong leuleu inah, Siapipa aw, Lai Siangtho simna le thungetna koi thupi zaw hiam ci inah khat in na dong khelkhel ahi ve. Tua le Siapipa in amah tua Spurgeon i cihte pawl pen a minthang mahmah, commentary khawng bawl, khanlawhna khawng Topa in a na zat mahmahte hi inah, aman a bang gen ziau hiam cih leh, e maw lawm, Lai Siangtho sim le thungetna i cih pen koi zaw hi, thupi zaw hiam cih gen ding om kei. Bang tawh kibang hiam cih leh, nisim a huih na dik le na sankhiat tawh kibang hi ci mawk ahi ve. Amen. Man mahmah hi maw. Tua man inah pawlkhat in lah Lai Siangtho sim sawm lo, thu bekbek nget sawm, tua zong a langbai zel hi ci. Pawlkhat in lah a Lai Siangtho bekbek sim inah thu nget kul kei ci-in, tua zong langbai zel. A nih tuak a, huih dikdik in a sangkhia nawn kei leng kicimawh ding ahi ve. Sangkhia khian dik kei leng lah kicimawh zel ding. Tua man inah Lai Siangtho Pasian kammal le thungetna i cih pen bang, Pasian tawh kihona ahi ve. Tua man inah putek khat inah, Mangkangte putek khat inah, amau Mangkangte pen, a kum cing le inn tuankhia uh, mundang khawng a pai inah, aw, hua, gamlak khawng ah mate om zel uh ahih cianga. A tua leh a tuten zong iPhone khat leisak hi ci nuang ahi ve. Mah lah a neu tunga a zat hi khol lo ahih cianga tua leh mah zong mun khatah fungsai khatah pai inah a bang ci mawk hiam? Ka tuten khat vei mahmah zong pu aw na dam hiam cih nangawn lai langkhak kei lah hong sam ngei kei. A bang ci dan mawk hiam? Cia a na gen leh, aw hi maw, sawt ta maw ci leh, sawt cim tai vaw, hong hopih nuam vet lo, kuaman hong hopih lo, kei bek cim mahmah ing ci. Tua bang dan om thei ding a maw pu, koisin aw le nang na fung hong sam ngei lo na ci, na fung en dih ni e le ci, a fung ai tu leh aman na op ci e. A fung pen op ai ciam a, kuaman hong sam kei ciam a na phunphun ci e. Tua in a bang gen hiam cih leh Pasian aw za ngei keng. Pasian in hong hopih ngei kei ci cinah Lai Siangtho na phen kei leh bang ci zak ding na hiam ci e ve. Amen. Kha le thai ngah leh khut beng nih ni. Tua hi ta tuninah Pasian aw na zak nop leh Lai Siangtho sim in ci. Lai Siangtho sim ciah Pasian hong hopih hi ci e ve. Tua dingah Topa in hong piak ahi ve. Tua leh nang lungkhamna nei, leiba nei, buaina nei, tua teng khempeuh i uh nadingah thungetna tawh tua teng i kikote Pasian in hong ngaihsak leuleu ci e ve. Amen. Tua ahih man tuninah tua kong gen thute pen laibutpi cia khat a gelh leng zong a dim ding hinah tunin tua thup mapi inah tua khat hong gen nuam masa ing. Tua ciang leitungah ahih kei leh leitung mah ci photphot ni inah tawntunga kimang ding nih om ahi ve. I thei nuam hia? Tawntunga kimang ding nih bek om. Nambat khat, Pasian kammal. Mate sungah Topa Jesu inah hih van le lei khempeuh ni khat nite mangthang ding hi ci vaw. Tunin a leitung ci nai kei nei, US bang golsa mahmah. Elon Musk khawng, Trump te khawng nasepna pen hi mahmah lo, kala gal te khawng zo ziahziah, nak hauh lua. A tua leitung bup ci lai vaw. Leitung le vantunga om khempeuh pen ni khat nite mangthang ding, beimang ding ci. Tuni bang leitang khawng deih, inn khawng deih, hanciam kei maw. A yang tuate pen beimang lel ding ci. Vantung ei ken theih ding zong om lo. Ahi zongin ah hih ka kammalte khat zong ci, a gen nopna a full stop a comma nangawn bei ngei lo ding hi ci. Tua nambat khat a bei ngei lo ding Pasian kammal. Ciang na ngaihsun ngei om, nihna a thupi mahmah. Mihing. Tawntunga om den ding mihing hi. Dihdih na ci uh hia? Na ngaihsun ngei, limtang na ngaihsun vo. Tawntunga kimang ding pen mihingte hi ve. Tua manin a Senten paunak khat nei inah, kum khat a dinga geelna vision na neih leh paak ahih kei leh buh cing in ci. Maw? Ko bang hiah ka khua ua kam lai hiah kote tawh zanglo kho ko cianga buh thu khawng pen nak tel lua kei ua, khaici tuh dan khawng. Kum khat. Tua hi leh kum 10 a dinga geelna khat na neih leh singkung suan in ci. Singkung khat i suan pen kum 10 bang ngak kul hi, tua kei maw, mipilte muhna. Ahi zongin ah tawntunga kimang ding, a kumza le tawntunga kimang ding na gel leh mi pantah in ci ve. Tua pen Sente paunak. En bang tua behlap ding. Tawntunga kimang ding lo leh khamangthang man in. Halleluiah. Amen. Khamangthang khat na man leh leitung sang lian zaw ci man tuni-in ah i pawlpi ngiat zong mission na hih manin ah na nasepnate uh kei theihtan ka na kankan leh nasia mahmah na hi ve. Pawlpi pen a dangte tawh tehna naupang lai mahmah pen nasep ziau pen picin vai mahmah in Pasian lungkim mahmah ding zong tua ding. Mun tuamtuam ah mission a pai maimai bel sum le pai zong tampi tak khia na uh ciangah kei bang etteh huai mahmah pawlpi mawk uh ciangah Topa in ah hong phungvuh semsem ta hen. Tua ahih manin ah tawntunga kimang ding pen hiah Pasian kammal. Tawntunga kimang ding khat pen mihingte ahih manin ah, ahi zongin ah tawntung mun nih om ahi ve. Vantungah zong sih theih nawn lohna nuamsa mahmah ding, Topa tawh mangkhawm ding. Hell ah zong mihingte mah si thei lo ding, gawtmun nuam het lo ding. Tua ahih manin ah tua tawntung veve meikuang lakah kikhul dingte veina tawh tuni-in lainatna tawh vantungah tung ding. Tua ahih manin ah mihing pattahna, ahih kei leh khamangthang matna pen sau ve kimang man tuni-in ah nang kuankhia in, Topa in ei mahmah i kuankhiat ding hong deih hi. Na kuan theih kei leh sawlkhia in, thu ngetsak in, na sum le pai na dollar-te zang in. Tua ahih manin tuni-in ah hih mission nasepna mi khempeuh paulap om lo a kipauhuan thei. I pauhuansa mah bangin ah kihel ni. Mailam ah zong i tu i tate nakpi takin ah hanthawn lai ding hi hang. Tua ciang a zomah Paul uh nuntakna, Apostle Paul, a thupi mahmah mi khempeuh nang le kei i dot ding nih om ahi ve. Tuni pen tua thu hong gen gen tom takin gen ning in ah, Paul uh pen nidangin ah Pharisee maw, biakna vai-a a hanciam mahmah, tua Muslim i cihcihte dan a amah biakna vai-a mi that ahi ve maw. Thukham i zuihna bek tawh vunatna tawh vantung gam kitung hi ci ahih manin A dang teng in ah hehpihna hong gen le pen a zat ah mi khawng a vat pawlpi teng bawlsia. Tua le Damaska lampi ah Kha Siangtho in kap mawk ei cia tuk velval sakol tung tuang lai. Ni thum sung khua mu lo. Tua tak ciangah kuana sungah na sim uh leh dotna khat nei ve. Who are you, Lord? Maw, dotna nam nih tuni-in ah hih dotna tegel na phi theih nai kei leh thu ngen in. Topa aw, nang kua na hiam? Ci ahi ve. Tuni-in nang le kei a dingin ah leitungah a dangte sang bang sem leng hau ding ka hiam? Bangci leng lawhcing ding ka hiam cih hi nai lo. Na nuntakna limlimah mihing khempeuh thupi pen hiam cih leh Jesu kua hiam? Nang a dingin ah Jesu kua hiam? Den a i gengen, Sia Kam Haute, a Sia Mung Tawngte, Sia Go Nangte, Sia Kham Bawite, Zong Ki Cuhte, Ben Hinte a ni-in ah Jesu kua hiam cih pen thupi lo ve. Nang a dingin ah Jesu kua hiam? Tuni-in tua na phi theih nai kei leh lauhuai mahmah hi ve. Na nu le na pa pasa zong hi mah inteh. Maw, mission lah sum le pai tawh piakhia zong hi mah inteh. Ahi hang nang mahmah a dingin ah Jesu kua hiam? Na gumpa le na honpa na san nai kei leh tua question pen na dot det ding. A nihna Paul in ah Sawltak 22na lamah paito leng, What shall I do, Lord? Ci ahi ve. Gupkhiatna i ngah khit takteh i dot ding a thupi penpen, Topa aw, bang sem leng hong deih na hiam? Halleluiah. Tua dotna tegel pen leitungah dotna lian penpen sawltak Paul uh tung pana i ngah hi. Tua tua i ngah nai kei leh i taka kuamah khempeuh kia kipan tua pen nisima i kidot ding. Jesu kia din kua i mawk hiam? Tua lakah zong hong damsakpa ciang, hong hausakpa ciang i le pen kicing nai lo. Na gumpa le na honpa. Hell sung tawh i kipelh banah nisimin ah Lord ci maw, tulai pau le i boss ahi ding kisam ahi ve. Tua ciang mi tampi in ah tulai tan ah hehpihna thu kiuang gen mahmah in ah lauhuai mahmah ta leuleu ahi ve. Ngaw, tua ahih man tuni-in ah tua Pasian i hehpihna i ngah khit takteh, hell sung tawh kipelh takteh ut bangbang a om dingin ah vantung gam pen hul hi lel a tung ding cih zong hi tuan lo ve. Jesu gumpa lonpa na san khit takteh Lord maw, Topa, gumpa le Topa ci a i pau in hoih mahmah hi ve. A Mangpau in ah Lord hi in ah L zong a gol a kigelh ahi ve. Bang hang a tua Lord, gumpa le honpa maw, gumpa le Topa i cih pen bang hang a Topa kisam hiam cih leh, gupkhiatna i ngah takteh nisima tua Paul uh i dot dan a, Topa aw, bang sem leng hong deih na hiam? Hih taka pai leng hong deih na hiam? Tua i dotna pen Topa a i neihna hi ve. Tua ciang hih sem leng Topa na deih tam, hih pau khia leng Topa na deih tam ci-in na dotna pen Topa na neih leng, tua a nei lote pen gupkhiatna ngah khit napi-in a ut bangah om gawp in ah tua pen lauhuai mahmah. Tua ciang ni khat ni teh note kong thei ngei kei hi a cih leh kai pa khak ding kei lau peuhmah hi ngei. Tua ahih manin ah Kawlpi a kam lai Sia Go Nang kiangah kamphen hong zang zel in Austria pana Alan Davis a kici AG makai mahmah, amah pension ta tuang pai in ah bang gen hiam cih leh zong mipil mahmah in ah, leitungah mun tuamtuam pai kawikawi in, Korea zong pai ing, no gamah zong pai in, Austria zong pai ing, ka ngaihsut teh thusuak khat ngai ci-in hong ngai ve. Tua pen bang hiam cih leh vantung i tun takteh thunget makai ding pen sanggam Korea te hi dingin ka om hi ci ve. Bang hiam cih leh thunget hat mahmah hi ciam maw. A nihna, praise and worship makaih ding pen no Zomite hi kha ding hi uh teh hong ci ve. Mani lo mate, worship a Topan zat ci tang zang, ei biakinn bang a Topan hong zang nuamhuai mahmah. A tua leh sia dang khat pai leuleu in ah Tedim ciang dong va pai in ah bang hong mu hiam cih leh, no mite pen nasia mahmah uh ci a, ahi zongin ah ka lunghimawh khat om ci a. Na kam uh tawh Topa, Topa ci-in ah tuibuk khawng muam kawmkawm a, a worship a lamlam khawng om theih tuak uh cin. Praise and worship pai kawmkawm a hell lam a zuan ding nam khak deuh patauhsak ing ci leuleu ahi ve. Tua zong a zang lo phet lo hang ngaihsut mahmah ding khat hi. Amen. Tua sungah eite pau lo na tu na Topa min that hang ei. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah dena i lasak pen kua phuai ta, huai no. Amah lian semsem ding, kei neu semsem ding. Sia Piang maw. Ngaihsa mahmah ing ei. Kei zong hiah dena Sia Sian Pu gen dan in ah music uk mahmah khat hi in ah, ORU ah music kah ding, siam mahmah ding, sawbuai mute dan a vik ziahziah ding ci-a a kah hi nong kai ve. A tua tak leh la sin ngei lo, ei lawmte nang vanleng hawl siau ci maw, Kawlpi a khuavengte khat. Nang bang pilna nei ci-a, a tang pil a ci dan a. Music uk pong in ah, lanbi khawng a, saithi sai la khawng a tum ciang a kipai hi in ah. A tua leh takai tak cia lawmten theory sin ngei lo hi pah phot. Ka lai. A bul pan a kipan music tamai teng hong sinsak ta dih maw ka hi ORU ah. Nak tha dai ven. Piano sin, guitar bel sin lo, tua cia vocal sin. Buai, ci taka buai, a kikap ahi maw. In sin to nem num kei neng, a tawp dong bel zui lo ci ni in ah. Ka gen nopna bang hiam cih leh, tuni dong kei a dingin maw, tuma kum 4 khawng a Topa hong hopihna, worship la lakah ngaih ka sak penpen, Pasian hehpihna tawh a worship makai in bel pa ken, ei zong worship tawh kisai pen lai tampi tak kei zong khom kai ve. Bang hi mawk hiam cih leh, Manglam ah panin ah Sia Lian Bawi teng lehkhiat hi ngel cin, denin hih la tawh zong kibang lian in ah, ei kimangngilh bawl photin i Topa liansakin amah bia ni a cih pen ngaihsa semsem kai ve. Tom mahmah in ah bang hiam cih leh, ei kimangngilh bawl photin i Topa liansakin amah bia ni. Tua ciah phat ni cin, tua ciah aw bia ciah ni, ciah sak kik ah khut siangthote lamto in, ei kimangngilh bawl photin. Dente zong tua hong gen kik ning in ah, tua thu thawm khat gen nuam ing. Leitung ah i buai mahmahna pen bang hiam cih leh, a diakdiakin i worship khawng ahi zongin ah khat peuhpeuh ah, mihing khempeuh hi, i buaina pen bang hiam cih leh, nupa kal, pawlpi sung maw, kipawlna tuamtuam ah i buainapi bang hiam cih leh, ei kiliansak lua. Ei kiletsak laiteng, ei man i kisak laiteng lem ngei lo ding. Tua hi ciangah a diakdiakin a biakpiakna i neih takte bang hiam cih leh, mi tampi tak khitui luang, ahih kei leh kap, ahih kei leh pawlkhat zong bangmah ci khol lo ci ni, a diakdiakin ah. Bang hiam hiam cih leh, en, i buaina khempeuh ngaihsunsun in ah, Pasian letna sanga i damlohna, i buaina, i leiba, tua teng khempeuh ngaihsun le ciah, i buaina lian lo mahmah in Pasian pen neu ci taka neu a ciah khat veivei te ei lem lo hi ve. Mani sa hia? Tua hi ciah bangzah ta in ah cancer natna i nei zong, bangzah ta in ah leiba i nei zong, bangzah ta in ah hawlkhiatna i tuak phial zong, Pasian mai-ah i din takteh, Pasian let cih taka letna phawk dingin ah tua nang hi ngaihsutna khempeuh pen tui suaksak ding. Tua mateng kap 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 ding, phatuam tuan lo ding, tua tua pai zel ding. Tua ciah tuni in ah na buaina khempeuh mangngilh bawl phot inla, ei kimangngilh bawl phot in ci hi ve maw. En pen ei kiliansak lo mahmah i cianga, a tua i kei long pawlkhat in bang hi leuleu hiam cih leh, a makaite liansak lo leuleu, a musician-te liansak lo leuleu, a lasiamte liansak lo leuleu. Tua ciah hih i lighting-te khawng liansak zaw, a Pasian mah lian bel ding. Hiah ka tunu om in ah Tawi Lian tawh sawt dek ta e. Hiah Christian book, Madel ah hiam aw, bookstore khat ah ka pai uh leh, sing tawh kibawl khat tu dong khai kiukeu kai uh a. Let your faith be bigger than your fear, ci hoihsa mahmah kai ve. Na launa sangin na upna liansak zaw in. Amen. Tua thupi mahmah hi. Tuni in lau lo ding hi lo, mi pen kilau ahi ve. A yang na launa sang, na ngibuaina sang, Jesu na letsak ni ni pen na suahtak ning hi ding hi. Amen. Halleluiah. Tuni in ah Jesu lian belsak ta ni, ei neu semsem ding. Tua lo na thupi lo. Tua man ah tuni in ah hih Luka i pai ma in ah Johan, The Gospel of John kici in ah, tua a gelhpa pen amah Johan ahi ve. Mate, Luka cih khawng Paul in ah laikhak tampi tak in ah, tua takah keimah Paul in, ahi cia zong a gelhte min gelh uh ahi ve. A yang hih Johan Gospel pen a thupi mahmah le a tuampianna pen bang hiam cih leh, aman amah le amah kei Johan ing kici ngei lo. Tua ciangah study deih taka a bawlte in ah bang mukhia uh hiam cih leh, hih Johan Gospel pen a gelhpa nungzui Johan hi napi in ah amah le amah kei ci-in a min kipulak ngei lo. Bang ci se hiam cih leh, a Mangpau tawh, the beloved disciple, the disciple whom Jesus loved, ci ahi ve. A khiatna bang hiam cih leh, Jesu itpa ci sese hi ve, amah le amah e. Lamdang mahmah maw. Tua pen bang hiam cih leh, bang hang tua thupi hiam cih leh, aman Johan in ah Pasian a dingah aman bangzah semkhia cih pen bulphuh lo. I telsiam hia tua? Ken bangzah ta piakhia ka hiam? Ken bangzah ta antang a thu ngen ka hiam? Kei bangzah ta mission kuankhia sem ka hiam cih pen aman thupisak lo in ah, tua sanga Pasian in ah kei bangzah it hiam cih pen aman bulphuh ahi ve. Peter Yu tawh enteh pak leng, a nih tuak un bel a hoih mah hi. Ahi zong a kilamdanna khat uh, Peter Yu in pen amah, aman bangzah ta Topa it hiam cih bulphuh luai cianga, tua pen bel khauh pai zo lo ve, puk zel e. Aina, tua ciah Johan in ah aman bangzah ta Topa it hiam cih sanga, Pasian in kei bangzah ta it hiam cih a telna in pen saupi kimangsak in ah, a puk nading pan tampi tak dal ahi ve. Tunin ei leitung mite itna lel pen kimang lo ve, zing cianga kiphat heu in ah zing cianga gal le sa bangte hi ve. Pasian itna zong tua bangmah e. Topa, Topa cin khut beng ken a pa mah tuk phei pah. Mipil khat in bang ci gen hiam cih leh, tulai Khristiante pen mutpuak tawh kibang hi ci. Aina, mutpuak pen huih thun to leng puak nainai, puak nainai in ah, a dente pa pai in ah phim a neu mahmah tawh dawt lecin thep ziau hi ci. Camp bawl nasia mahmah, maw, crusade bawl nasia mahmah, worship bawl nasia lua. A denteh parking ah mi khat in ah a horn hong tum leh dak khawng phei pah. Tua hi ciangah bangbang hi ta leh tuni-in ah i nuntakna bang hiam cih leh Pasian hong itna tuni-in ah a khahsuah lo ding. Pasian in kei bangzah hong it hiam? Johan bangin ah maw, hiai vekpi in ah khatvei ci dih ni. Jesu it pa hing, it nu hing, khatvei ci dih ni, numeite nu pa maw. A niu na na ci khawm kei vo maw, tulai Trump in zong deih lo. Male and female hi mawk ai cia maw. Pasal tengin ah Jesu it pa hing, numeite in ah Jesu it nu hing, thumvei ci ni, khat, nih, thum. Jesu it pa hing, Jesu it pa hing, Jesu it pa hing. Khutbetna tawh kipsak ni ei. Na paipaina nungak note bang girlfriend, boyfriend na neih uh leh phiatsa khawng pia khamte. Khasia in ah zu dawn in ah kisuisai sawm kei o. Bangbang hi ta leh, aw, Jesu it nu hi ngei, Jesu it pa na cih lai teng koikoi hiam lecin na lungdam den ding, nui zo den ding. Tua na tel mateng na lungkhamkham ding, na heh suaksuak ding hi. Amen. Ahih leh tu-in ah i Lai Siangtho hong hi un la. No zong bel Lai Siangtho pua tek nu cin ahi zongin ah, a version a kibat ding cin ahi a, media te na pian a lem a lem a he. I vekpi in ah a nawh lo lo na sim khawm ciat, a vekpi in a sim nei maw. A masa pen tumang, tua ciang ah summang, tua ciang ah tapa taimang thu. Tua pen tuni hi zong bel, mun dang zong bel gen sam in ah, ka gen nop zaw zong tam om e. Thangah ziahziah nading zong hon khat om napi in ah ngaihsunsun in ah, hih mah ka lungsim ah hong suak a man in ah, tuni-in i zak ngei lo bel hong gen kei ning, i zaksa thu in ta i zaw leh Topa'n a thakin ah hong telsiamsak nading zong thu ngen kawmkawm in ah sim ni leh, i vekpi in ah sim khawm dih ni leh. Kong ci in ah, tua bangin vantungah kisikkikna kisam a kisa lo 99-te sangin mawhna a kisik gilo khat a tungah nuamna a lianzaw hi. A le a dang i pai man hih tawm khat en pak ni in ah. Tumang ci. 100 lakah khat mang hi ci. 1% ahi ve maw? A tension a tuat leng. Tua le 99 a mang lo teng koih hithiat phot in ah, tua khat bekbek 100 a neih lakah khat zong in ah gamlakah a muh mateng in ah tuucing pan zong ding hi ci. Tua ahih manin ah tuu i cih pen ei thu um mite hong gentehna hi in ah, tuucing pa hi Jesu in ah a mangthang khat om teh tua pen vei cih takin vei hi cih hong kilang ahi ve. John Wesley zang hiang maw, Methodist te founder pa. Ama unau pen 19 pha hi ci ahi ve. A nu min uh pen Susanna Wesley. Susanna Wesley kiangah thukante in ah thu dong in ah, nu aw, pi aw, ta 19 na neih lakah kua na it pen hiam? Ci dih lai zong ven, tua bel tuma kum za tampi lai in ah, tun ciang tawm khat lem ka sak loh. A vui phan bang i keng ei. Naupangte thu i dotte maw? Na nu le na pa kua it zaw, kua gilo zaw cih khawng tunte na dong nawn het kei vo guai. Amau pil bilbel in ah, tua tawng, tua dan a dot dih lo e. Ei a dongte sa amau pil zaw ci amau pen hong gen lo lel e. Ta a siapipi in maw tua dong mawk in ah, kei tua dan ka zakte nuam sa het lo e. Dotna man khol lo e tua pen. Tua hi ciangah, hiah, i Susanna Wesley in ah bang gen hiam cih leh, kei sung pana piang ahih man a vek un ah ka itna bel kibang hi ci. Ahi zongin ah, tua teng lakah a dam pha lo deuh, a thazaw mam ciang ka lungtang bel tuate tungah tampi tak om hi ci ahi ve. Man mahmah hi maw. Tua manin ah hiah tuu 100 nei in ah, a mang khat om teh. Maw, biakinn ah zong hiah siate khawng om hi leh, mi tampi ki-om ahi ve. A dang i pawlpi mi khat hong om loh takteh, hong kikhop mel loh teh, sumpi khawng piak loh teh, siaten a lungtang uh no tungah om mahmah ding ahi ve. Ahi na. Tua pen bang hang hiam cih leh, Jesu dan ahi ve. Tua mana tuni in ah, 100-te, 100 lakah khat a om lo a muh tak ciangin ah tua zong hi ci. Tawmkhat khat hong behlap pang hi, naingan i kammal hi inah. Khatvei Germany te khat tawh, American te khat tawh, Kawlgam mi khat tawh meileng tuang khawm hi ci. Kawlgam a kam lai cartoon khat ka muh hi in maw, a kua a thiam zong tel nawn keng inah. Tua leh a Germany pa inah hamburger ne ne inah a gaih loh teng paikhia ci. Tua leh kei a Kawlgam pa inah ka la sai, pai kei ve. Ko gamah mizawng tam peuhmah a nek ding a nei lo tampi tak om a, mizawngte a din peuhmah ci. Phamawh kei, ka gam uah hamburger tampi tak om lel ci. American pan zong Coca-Cola dawn khaukhau inah a gaih bang teng pai leuleu. Ka la pai kei ve, ko gamah Coca-Cola, Pepsi khawng kine zo lopi a ci leh, ka gam uah tampi tak om lel ci. Tua ciah a Kawlgam pan zong mi khat a meileng tung pan a sawnkhia ci. Oi, sawnkhia kei ve, mi ngilo mah ci. Ka gam uah mi tampi tak om ci ci maw. Tua bel lauhuai pian in cin maw. I mitkham uh tek i cia tel luai cia nui i ve maw. Tua cia mi thupi a sa pen Pasian hi. Mi khat i nuntakna a diakdiak inah a mang khat amteh, a zawngkhal am takteh hong vei mahmah Jesu tuucing pa nei hi hang. Ahih leh next a pai ni. Tunah dangka mang ci inah 77 version ah, mun dang a bel sum mang ci in maw. Khanglui pau cik tak a hih sim leuleu ni, vekpi inah khat, nih, thum. A masa pen 100 lakah khat mang. A nihna pen sum hi inah 10 ah khat mang. Tua hi teh tuu mang pen koi ta mang ta, gamlak a mang ahi ve. Tua ahih manin tuni inah tua gamlak a mang i cihte pen bang dan hiam cih leh nasepna a kimang ahi ve. Tuni in company khawng ah i nasepna a mang pianpian za kai aw. Ko pawlpawl bel tu laitak a lot lot lat lat cih dan khat ah lot lat tak a thugen pawl hi inah ka gen khel lul zong ko a ding a bang ci a poi khol lo ve. Yang sia pawlkhat, khasung pongman a sang pawlkhat genkhial leh patauhna tam e. Tua ciah tua hangin a ut bangbang gen ni ci a sam luang maw. Tua ciah tuni in a ken hong gen ding kai ve. Za kai ve. Ko pawlpi ah zong om ding, no ah zong om uh a, pa mah a gol mahmah pawlkhat zong om tuak lel ahi ve. Nupi khawng in a, papi khawng in a, a nasepna, nungak tangval bangin om cih khawng i zakte nuam lo e. Tua pen mah nasepna a mang hi pah ve leh. Aina, tua ciah nasepna kua teng mang hiam? Sum le pai bekbek ci-in ah i nasepna a kimang. Tua pen tuni in ah, gamlak a kimang thei, i nasepna a kimang thei. A nihna pen sum mang pen kua mang ciah inn sung a mang ahi ve. Tuni in biakinn khawng paipai napi in, ahih kei leh mun dang khawng ah Pasian hong zang mahmah in inn sung mial kei cih khawng om thei ahi ve. Tun inn sungah zong kimang thei hi. Tuu mang ahih leh bel ama ginat lohna tawh thu mang mel lo in ah, a tuucingpa thu man a pai kawikawi leh vak khial zong hi kha ding ahi ve. Sum leuleu ciangah kepsiam loh man a mang ahi ta ve leh. Koihna mel thei lo, ka sum bawm kawm ahi a ci, innkuanpih teng hap gawp zong kiom thei, papi pawlkhat. Ka Lai Siangtho bu, tu zing mahmah ka fung mu pak lo kai ciangah, ka tanu kiak lawm sam dih ve ci, kipei kei. Tak kei ginat lohna ahi ve, inn sungah mang cih pen amah a kemte siam lo ahi ve. Maw, tuate a tisen gen nawn kei na, tu next i gen noppi pen hi a nunung pen hi in ah, tua tapa mangthang thugentehna tu khat sim leuleu ne maw, i zaksa in ah, a dang dam gen lo na, a Lai Siangtho ngiat sim na mah i vekpi in ah simkhawm ni leh. Khatvei, Jesu in tapa nih a nei hi. A taneu in a pa kiangah va pai a, Pa aw, ka ngah ding a kilawm luahna sum pia in, ci-in ngen hi. A pa in a tate tungah a sum hawmsak hi. Tua nung ciangin sawtvei kihal loin a taneu in ama sum khempeuh khawm a, gamlapi gamah pai-in tua santakah noptatna lamsang uang lua ahih ciangin a sum teng a zang khin hi. A sum khempeuh a bei ciangin tua gamah nakpi-in kial tung a, amah in nakpi a zawng hi. Tua laitakin amah pai-in tua gam mi khat beel a, vok cing dingin a topa in lo lamah a sawl hi. Amah in vok an ne begapte nangawn duhgawhin nekpih nuam hi. Aw, Pasian tung le nangma mai-ah ka khial zo hi. Tua kipanin na ta kicih nadingin ka kilawm kei hi. Nangma nasem khat bangin hong koih in ka ci ding hi, a ci hi. A zomah simsuak lai vet ni, a tawp dong maw. 20na panin ah 24, tampi cian lai leh. Tua laitakin tho a, a pa kiangah va ciah hi. Ahi hangin inn pan gamlapi ah a om laitakin a pa in mu a, hehpihhuaisa in delh mengmeng a, a ta ngawngkawi-in a nam hi. A ta in, Pa aw, Pasian tung le nangma mai-ah ka khial zo hi. Tua kipan na ta cih nadingin ka kilawm kei hi, ci hi. Sak un. Tah zungbuh bulhsak un. Pa nungta kik hi. A mangsa ahih hangin tu-in kimu kik hi, ci-in a nasemte a sawl hi. Amaute in lungdam pawi a kham uh hi. Ok, a tawpna dingin ah 25 panin ah. Pa lianzaw in lo kuanin a om hi. Amah ciah a inn a om ciangin lasakna le lamna huging a za hi. Nasemte khat sam a, hih a ging bang ahi hiam, ci-in a dong hi. Nasempa in, na naupa hong ciah zo hi. Cidamin na pa in mu kik ahih ciangin bawngno thau a go zo hi, ci-in a gen hi. Hih bangin amah heh a, inn sungah a lut nuam kei hi. A pa pusuakin a zol hi. A ta in, hih tanvei kum sawtpi nangma na ka sem zo hi. Nangma thukham khat beek ka khial kei hi. Ahi hangin ka lawmte tawh nopna ka bawl nadingin keelno khat zong khatvei beek nong pia ngei kei hi. Tua ciangin ah a om lai na. Ahi hangin numei gilote tawh kikhawl a, na sum na pai a mangsak na tapa hong tun ciangin ama adingin bawngno thau na gawhsak hi, a ci hi. A pa in, ta aw, keimah tawh na om tawntung a, ka neih ka lam khempeuh nangma neihna mah ahi hi. Ahi hangin na nau ahih leh tuma in a si hi. Tu-in a nungta kik hi. Tuma in a mang hi. Tu-in a kimu kik ahih manin nopna le lungdamna bawl tuak hi, ci-in a gen hi, ci-in a hilh hi. Bang hangah hih hong simsak daudau ka hiam cih leh, Lai Siangtho bel sim tek mah ngen ah, khatvei tek hun ciang kisim mel lo thei e. Tua manin ah Lai Siangtho bel i sim tangtang ding. Ka theihsa hi i cih hang sim leng Pasian a thak a hopih den ahi ve. Tua manin ah sim tangtang ding. Hiah i phungte zong om, hi zong om, kei bang inn kamte bel hih mah sim in ah, mun dang ka paite bel hih phungte zang in ah. In tua manin ah i simkhiat Topa kammalte i tan kep cin Topa in thupha hong pia ta hen. Hai leh tun ka gen noppi pen tuni in ah, ei sungah zong i tamzak ngei khol lo in ah, a tamzaw in hih thu a kigente kua gen hiam cih leh tapa taimang a nauzaw thu gen ahi ve. Yang tuni in tawm khat gen ni in ah, tuni a ka bulphuh nop zawk pen inn a om a u zaw ahi ve. Lai Siangtho siamte in a muhmuh takte hih pen tapa taimang khat bek hi kei in ah, tapa mangthang nih thu hi ci. Lamdang mahmah hi maw, tuni in ah hon khat tapa u zaw dinmun a tamzaw mawk hi ve. Tua hi leh siat cih taka sia in ah, a yang a Pasian kiangah tung. Mi hoih mahmah pawlkhat pen vantung gam tung lo ding hi tuak e. Mate lian 7:23, 20 sim takte bang ci. Tua ei Pentecostal charismatic ten i deih mahmah dawi hawlkhiatna khawng, na lamdang bawlnate, tuate a bawlbawl pawlkhat vantung gam tung lo ding ci ve aw. A yang a lah Numei paktat tawh kithuah, zu ne sa nete pawlkhat vantung gam tung ding hi ci Topa Jesu in. Ngaihsut huai tuate pawl maw. Tua hi ciah a lam khat pan gen leng i lungsim ah zong hong hi hiaihuai pian ding khat tawh hong longkhen ing e. Mihoih tampi tak vantung gam tung lo ding. I um hia? En vantung gam ah pen mihoihte bek a tung ding sa hi ve. Hoih mahmah a hiang vantung gam tung lo ding. Hih tapa nihte lakah a nauzaw pen mi khempeuh in a muhna ah sia ahi ve. Inn pan taikhia, a pa phal lohpi a paikhia. Bangzah ta hih pen khasiat huai hiam cih leh, amau hih Judahte ngeina ah a pa a sih ciangah tua gam pen maw, a nauzaw in ah seh thum suah seh khat tang, a uzaw in ah seh thum suah seh nih, tua pen bangmah gen kul lo ah sa cho a bawlsa a ngah lian ding. A hiang a pa a sih matengah tua pen ngah khuan om lo. A hiang hih a nauzaw pa pen huaiham lo mahmah. Tu mahmah in ah, tu mahmah peuh leh now ahi ve maw. Tua manah i credit card te tawh i buaibuaina zong pen ngak zo lo in ah, pia ta i ciangah a khonung a buai hi ve maw. Lailat siampa khat in ci dan a gen ahi ve maw, na bawl pen credit card zat tawh kibang hi ci ahi ve. I bawl laitak nuam mahmah na hiang hong khonung tun thei hi ci ahi ve. Tua hi ciah tuni in ah hih tanau, a nauzaw pa pen huaiham in ah Topa tun hong piak na cih takteh a pa dinmun dia om hi leng a khasiat huai dan maw. Pa aw, tu na si ta mai le cin ut ing maw. Na sih ding ngak lo a lo mahmah ing, tu na tua ka ngah ding sumte hong pia in a ci ahi ve. Tua mun santakah a pa in ah bangmah pau lo, pia lian hi ci ahi ve. Maw, lamdang mah Pasian hong itna, hong it lo mahmah i cianga a nilan a man luat lo hang, i deih luat manin ah, i lungtang deih luat manin ah aman hong pia. Tua le amah zong nau ci taikhia, a sawt lo a kialpi tung a sum deih teng mang ta. Ngaihsun ni vua guai, tua pa hi kamsiat dan. Kuaman deih nawn lo. Nasep a zon leh bang mu hiam cih leh vok cing zangah. Tua a cing pen phamawh kei vaw. Hih khawngah vok an, vok sasai khawng semte bang sum tampi ngah lai ve maw. Amah pen an kipia lo hi lai ei. Vok cingsak in bangmah pia lo. Ni bangzah thuak ai tam maw. Kha khat bel val lo ngel deuh maw, khat val le kisi dih ven. Mihing pen an ni lo a pen ni 40 kinungta zo ci ei teh. Sawt sim a thuak dan ei ve. A tawpna tua vok ante duhgawh ci mawk. A tawpna bangci, amah le amah hong kiphawk in, a pa pen hong phawk ai dena maw. Ama mawhna zong phawk, a dangah a pa itna pen lian lo mahmah cing phawk in ah, tun tawmkhat dena teng en kik ni. Study pian le sermon pian a kong thuaina tuni in ah na cim het kei un la. Tu pen bang hiam cih leh amah le amah ciah tawm thei lo. Aina ganhing pen a tu tei, a tu cing pan zon cih ta zon ciangah a muh le ciah thei ve. Sum mang zong pen inn sungah mang hi in ah, a neite man meivak munphiah a muhte mu ci ni. A yang tapa taimang, mihing mang leuleu pen bang hiam cih leh amah le amah ciah tawm thei. Tua ganhingte tawh i kilamdanna tua hi guai. Peuh nei mutu suak a le hata khat gen leng maw. Ziguk khawng pen bel gamlum het lo hi ci nong ai maw. Kel khawng a khawng gu leng pen ham thei in ah, mihing khawng i kitaipih ciangah pau khol lo ci nong ai maw lawmte. Tua dan khat ah ganhingte bel ciah tawm thei lo, a yang mihing pen ei le ei kiciah tawm thei. Tua pen Pasian in ah ei le ei free will of choice in ah tua pen thupi mahmah maw. A yang tua i ultungsak lo nang tua man tua lo ci photphot ni. Tua hi leh tapa taimang pan bang phawk hiam cih leh, beem dinmun a tun takteh bang hong phawk hiam cih leh, a pa hong phawk ahi ve. Tuni in hiah Luka lian 15 sungah tapa taimangte thu a gen uh ciah vantung ah i Pa Jesu thu a gengen hi. Tuni in bangzah ta in ah Pasian lungtang i na sak khin hiam, tuni in ngaihsun dih ni guai. A ngah ding hun nai lopi a huaihamna tawh ngen in ah taimang vingveng. A hang a pan pen mawhsak lo ahi ve. Tua takteh hong kiphawk kik in ah mi ngaih ciangah phawk kik theihna hong neih takteh kei tho in ciah ning. Sia Do Suan Mung laibu bang sim lo cin kei tho in ciah ning cih bek sermon sagih hiam khat a man nei zen ahi ve. Tua hi ciangah kei tho in ciah ning ci in ah rehearsal bawl kei dan ahi ve. A pa mai-ah a gen ding dan in na ta cih nadin zong kilawm nawn keng, kisuang lo mahmah ta hi ciangah ta dinmun zong kilawm nawn keng ei. A Mangpau ah hire ci ngiat ahi maw. Sum na piak, na nasem, na cialte khat in hong zang in a ci ahi ve. Tua pen kisik kikna man taktak hi. A uzaw pen bel hi kisa lo mahmah. A pa lungkim lo ding, kei a tawntung a om, bang hangah kei khat zong hong pia lo cin na phun in ah, hih tapa in ah beem dinmun a tun takteh, Topa aw, kei nang a dingin ah bangmah mah hi nawn keng ei cih tua pai takteh lamdang mahmah hi ve tuni in. Zekhe thu le hih tapa taimangpa thu ka ge, Bible study ka buh takteh ka muhkhiat khat pen bang hiam cih leh, tu-in ah amah gamlak pan a hi phingpheng maw, namsia a sam khawng zong hi nian ua kei ding maw. Lawmte sia MV Paulo te pawl hi dan le bel hi khawng kha khawng tam peuhmah kha ding ahi ve. A tam man mahmah te pawl maw. Tua pai nei nai kei. A manah a pa galmuh masa lo ahi ve. Maw, a Lai Siangtho en kik nawn kei ninah. A pa inah galmuh hi ci. Hi takah ka u nang tawng om inah. Ka neu lai uh amau ka khua uh Saipi mual pana tangval hon khat. An la sel lo zong hi kei vaw. Nek tawm ding cia bang hiam maw khat zuaka pai pen India galkapte na man mawk e. Ei mi teng man zong ki report hiam thei lo. Thong ke dih lai zong phaipi ah kum khat dektak kia. Tua lai-a amah om sungah kei ka pa tawh kithuah kai cia ka pa inah a lungtang pen ka u tungah om dan maw. Ko ka inn uh khualui lam hinah mual om in tua khuathak ka cin a man kigal muai ve. Gal let den. Email lam lo lai la kikhak thei lo tua hun lai-a. Ka tapa nang tawng cikte hong ciah ding hiam cih bekbek nisima ka phung tung va kah tun en ui khat hong ham leh na u hong ciah hinte ci den mawk e. Amau bang pen a gina lo a ciah paikhia hi lo lai uh maw. Tua ciah tapa taimangpa zong tunah nang le kei zong tanu taimang tapa taimang zong kha ni ei. Pasian deihna tawh kituak lo limlim ah i gamtat teh Pasian in pen hell sung hong puak pah lo ahi ve. I taikhiat teh i pan bang ci dena ka pa ka gen dana gal et den aw hi pa ka tapa cik ciangin a kei kiang hong ciah kik tam aw cia hong gal et den Pasian hi. Guai i lung a dam le khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. Tunin Pasian hehpihna pen tunin a limtakin a gen nuam hiang. A man gal et den ahi cianga a tapa pai kite a man mu masa zaw. A Lai Siangtho ah nawhtakin pai hi ahi kei le tai hi ci run. Hih a Lai Siangtho background i et takteh Judah mite maw amah hih pa pen a hau mahmah hi ve. Maw mihau mahmah hi, hih a pau pen. Mihaute pen mi mai-ah tai ngei lo ci. Damtaka amau a hau inah mipi uliante pai hiathiat. Kuate tai hiam cih leh numei naupangte bek tai taltal. Ulian khat le mihau limlim tai ngei lo. Tua hi leh bang hangah hih a tapa a gina het lo a galmuh ciang a tai hiam cih leh thu tampi om ahi ve. Nambat khat, Judah te ngeina numei paktat tawh a mawh khat ahi kei leh nu le pa thumang lo pen suang tawh a veng a pam in den luh puan tawh pen tayavuan taka upadi om ahi ve. Tua pen a pan thei luai cianga hih ka tapa a gina lo ka veng ka pam in a theihsa mu ngeingei leu denglum deiteh mi khutlum a sih mana keimah mana va kawi ning ei cia delh lai ve nambat khatah. Amen. Tua zah tangkhual Pasian hi. Halleluiah. Mi nong mawhsak manteh Kawlte bang hileh ta phin mah ta mi a phin mah son lo cin ta den sa cawn hi ahi ve. Maw leitungah i nu i le pa nangawn tua zah hi. Tua hi man tuni-in ah hiah hi taka Luka sunga pa pen a pa na it lo mahmah ih cianga mi khutlum a sih man cia man tai. A tai nading khuan zong om lo, amau ngeina zong hi lo, a teihkha teng khempeuh lakhia a tapa a it luan mana a tai ahi ve. A tai takte bang ci? Kawi ci lai ahi ve, nam ci lai ve maw. Namsia mahmah ding ahi ve. Tua hi cia tuni-a kong gen nop pen mi tampi in ah bang hiam cih leh Pasian in ah i hihna bangbang in ah hong letkhan hi, hong accept hi, man mah hi. Maw, na hihna bangbang in Topa in hong letkhan nak man lua. Ahi hang Pasian in tua dinmun ah omcip ding deih lo ahi ve. Tua tak hi a kilamdan lianna. Ka hihna bangbang Topa in hong khan hi ci-in ah zu dawndawn dingin khamkham ding ci bang hi lo e. Ut bangbang a hua casino khawng paipai dingin ah, ahih kei leh hua company ah ahi lo khat king tawh kituahtuah in ah hi lo ci bang hi lo. Pasian hehpihna David mawhna maisak pan maisak tua bang ziauziau hi lo. Maw, Pasian in pen a hihna bang tawh a namsiapi mah a tapa ih mana nak san lua hi ve. Ahi hang bang ci ta, khedap thak na pia vo, puan thak na silhsak vo, zungbuh na bulhsak vo a cih pen bang hiam cih leh tua dinmun ah om niapnuap ding a Topa in hong deih lo. Hong nak kih lo lua ahi hang tua takah om den ding a Topa in hong deih lo. Tua tak pana a thak nuntakna kah ding a Topa hehpihna kicing hi vo. Amen. Tua i telkhelh leh nawngkai peuhmah hi vo. Tua hi ciangah tuni-in ah aman a hihna bangah letkhan ahi hang tua dinmun ah om ding deih lo. Numei tawh mawh, pasal tawh mawh nu zong bangci Luka lian ahi lo, Johan a lian 8na sungah maisak masa hi ve. Tua ciangah mawhna na bawl nawn ken ci. Pasian in hong letkhanna pen na siantho mana hong letkhan hi lo. Mawhna na bawl loh mana hong letkhan hi lo. Hong hinna hong lak phot, hong maisak phot. Tua ciangah mawhna na bawl kei uh ci pan ahi ve. Tua tegel i telkhelh leh hoih lo ahi ve. Tua mana a mawh pipi mah Topa in hong nak san lua, hong it lua. Ahi hang tua khit takteh mawhmawh nawn ding hong deih lo ahi ve, hong lamen lo. Tua pen thupi mahmah hi. Tuni-in ah Pasian kiangah bangzah tan i mawhna lian zong, maw, numei pasal mawhna hi zong, mi thahna hi zong, guktakna hi zong, zuaukhemna hi zong kisuang kei o. Pasian in na hihna bangbang hong letkhan, hong puah nuam Pasian. Amen. Hong kawi nuam Pasian, hong nam nuam Pasian. Tua ahih man tuni-in ah Pasian itna pen na tel ni, ni pen na suahtak ni hi zaw hi ve. Halleluiah. Ei sepna pen thupi masa lo phot. Pasian hong itna bangzah in lian hiam? Ei kimangngilh bawl photin amah i letsak leh tua tak pan a suahtakna om pan ahi ve. Tua pan tapa taimangpa in ah amah zong kithei, a ngeina uh zong a thei. A hiangah kisuang mahmah. A nasem khat bek sum tawh maw, na hai-a bangin hong zang lel cih pen a pa in ah tua cih thatah go ci ve. A taktakah hun ngai leng hih a bawngno thau go a cih pen Greek kammal a a tam manpha mahmahte hi lai ahi ve. A maimai hi lo maw. Tua zahta pan it ahi ve. Tua ciang ah hih thumte ngiat takteh tuucing pan ah tumangthang a muh takteh bang ci ta, lungdam mahmah in ah vantungah pawi kibawl hi ci. Sum mansuah zong a kimuh takteh a veng le pamte sam in ah lungdam pawi kham om hi ci. Tapa taimangpa zong hong ciah takteh pawi kikham hi ci. Tua ahih manin ah leitungah, vantungah pawi kham a lungdam kohna music tawh dungdung dangsa pawi kikham pen khamangthang matna bek hi. Amen. Halleluiah. Dawi kihawlkhia in ah pawi bawl kei, buai ngah in ah pawi bawl kei, misi thokik in ah pawi bawl kei cih om lo. Hell sung tung ding kim lai mi khat inn hong zot takteh vantungah vantung mite in ah pawi bawl ziahziah hi ci. Tua manin ah khanlawhna Topa in hong zatsak mahmah Benny Hinn in bang gen hiam cih leh, cina damsak lai hong Topa in tu dong dam lai e. Leitungah the greatest miracle of all, na lamdang lakah a lian penpen bang hiam cih leh, mi khat hell sung tung ding kim lai vantung gam hong tunna pen miracle lakah a lian pen hi ci. Amen. A kha si, a kha nungta, na naupa a sisa tu-in ah kimu kik hi, tua manin ah pawi bawl hi hang ci. Tun tua ciang khawl phot ni. Tun a taupa zaw. Hih mun santakah Topa Jesu in thu a gen laitak in a gei-ah kuate om hiam cih leh Pharisee-te tawh, laitheite tawh maw, tax collector ci-in ah siahdongte tawh, tuate mawhneite, migilote ve. Tua teng mai-ah tua thu a gen hi. A gen nop taktak pen tua amau le amau hoih a kisa, sem zo a kisa, thei a kisa, a khuak a gol mahmahte a kapna a gen ahi ve tua. Tua pen a taktak a gen nop pen bang hiam cih leh a taupa zaw a gen nuam hi. Tuni-in lamdang mahmah ve. A tapa, a pa in ah gal delh in ah, tua leh a gal a ciangciang a inn ah music na lum kei, pawi na kibawl ziahziah. Tua leh a nasemte khat pai khia in, bang teng a ci a dot leh, ka lasan na naupa inn hong tung kik mawk in ah, na pa uh dam, a lungdam lua in ah tun pawi a kikham bawngno thaute go in ah a cih leh heh mawk e. Ei, tua mun santak hi i buaina. Khami a kisa mahmah maw. Sawm a khat zong pia zo ing ei. Thu zong pongman in a ngen zo ing ei. Sepna lamah zong kuaman ban ken ciacia. Hoih a kisa mahmahte i buaina hi ve tua takah. Zu nene khat, i pa mah i muh khat maw, i muh tanga mi khawng a buan kei, zu a dawndawn khat hong kileh kik in ah, a cihsa mah hi pa pen lem kei. Tua i cihna mun tansak le a upa dinmun a om pa pen. Tunin mi giat het lo na kimuhna a kizuak kei khat phial, zu dawn khat, zatui a zangzang khat hong pai ding tecing pan leh, hi kei vaw cia, ko ka khualam a kam lau papi khat in ah, a thusim het lo khat in ah tecing pang ven cin. Ka kawng na lo ve aw ci zi thapai e. Na bang teng na hia, mek kul maw le zatui kisam lo maw ci. Thei pak lo ve, thei leh. A tua a pulpit a thugen khat zahpih lo cia ka kawng na lua ci nai mawk ahi ve. Tua cia tunin mi tampi tak pen bang hiam cih leh, i thusim het lo khat in la khat hong sa, thu hong gen, gospel hong pai, lawhcing kei. A tua ciang i cih leh bel taupa zaw dinmun a om gige ve. Haza, a lungdam khat lungdampih thei lo, siat muh den kei. Tua mana, 2005 kim Sia Gu Nangte tawh kithuah mahmah i cia, Zozang ah AG pawi khat om ven cin va pai phei. Siate amau mawtaw jeep khat tawh ka mai va pai ko, mipi pen mawtaw pi khat tawh pai inah, tua le Sia Gu Nang bel tua gamdang a pai ci lai cia, a cowboy lukhuat khukheu khau thapai ven cin. Tua pi dawte pa pi khan Sia Mang Pu cing beng kheukheu zen. En di ve Sia Nang. A cowboy lungsim mah om om lai phian hi thong vaw maw tawh hong cia. Kei zong va khel tat ne vin, va khem bawh, va khem be. Pau kei uh. A ka pe bangah a pulpit nuai-ah pistol khat koih zing. Hi zong maw cia. Hong um lo mahmah ciang e. Tua bel ka khemna, ka khemna ci kik kei a me maw. Ka gen nopna tampi takin a Sia Gu Nang bang. Tu dongah a kithuahpih pawl hin thusim pha lo mawk e. Lawmpa pen Pasian in zang maw tawh pawlpi ah thupha pia. Tua ahih manin tuni inah na u na nau khat ahi zong na pawlpi sungah na kithuahpih khat gina het lo ta mah leh Pasian in hong zat takteh maw tawh na lutang khawng na na sak kei uh. Tuni inah tua hi leh a sia mahmah pa pen gupkhiatna ngai ve. A pa kiangah pai inah pawikhamna lut gupna ngai ve. A hoih mahmah a kisa pa, kei nang tawh omkhawm den a, na thu khatvei zong hong nial ngei keng a ci pa pen pawikhamna lut lo ahi ve. Maw, a Lai Siangtho in ci ve. Gupna ngah lo ahi ve tuan. Tuate tuni-in ah hoih i kisa mahmah hiam ei? Ei kia bekin ah ei sepna i suan leh hoih zo lo hi hang. Bangzah tan nasep hia zong Topa muhna, Topa aw, kei a khial hi ngei. Na nasem khat ban hong zang o. Nin lo mahmah ngei na cihna pen Topa in za nuam ahi ve. Tua manin ah Pasian in inn pan na taikhiat nak leh maw, kikhawm nuam mel lo, sumpi zong pia nuam mel lo, gospel zong pia, Lai Siangtho sim lo nam laitaka Pasian lungtang pen nang tungah om mahmah ahi ve. Ka ta cikteh inn ah nong zuan tam? Maw, aman zong hong zuan mai. A zan ei lam panin ah confess, pulak khiat a Topa tungah mawhna i pulak ding pen Pasian deihna ahi ve. Amen. Tua manah tuni-in ah pawlpi cih leitungah Pasian in a tiamatpih uh pen nam thum om ahi ve. Maw, nam a khatna the church, pawlpi, tua cianah family, innkuan, tua cianah nation, gam hi-in ah, tua cianah Lai Siangtho sungah Thuciam Thak, Thuciam Lui a dim sitset ahi ve. A yang tua teng lakah Pasian thupiasak mahmah pen innkuan hi. Pawlpi zong pen innkuan dan ding kisam ahi ve. Ahi na. Amen. I pawlpi sungah innkuan lungtang i puak kei leh lem lo ahi ve. Maw, a zawng pen khat in zong hih pen kei innkuan hi. A lungsim, a natna, a satna, a leiba teng hong gen thei ding. Tua manah hiah sanggampa U Cin hong nutsiat lai ko hiah hong pai in ah kong pai kik mah uh. Tua leh hiah Mary Kham maw, Sia Do Kham i tanute dawng thawng a kikhawm in ah hiah naute man paipih ci bang aw. Tua leh tuni dongah ka gen gen hi. Laidal khat kisuang ah hiah Tulsa dawng thawngah a Mangpau tawh, "This place is a perfect place for imperfect people," ci. Ngaihsa lua, man zaih kem kai ve. Tua biakinn ah khilai kisuang pen, hih mun in ah a kicingtak lote a dinga kicintakna mun hi ci. Huai. Zomite, i pawlpite, mizawng daipam, lanbi a tung, zune sane nangawn in, aw, hih mun pen kei hong kisanna mun hi, kei hong ki-itna mun hi, meigong tagah khat in zong hih mun pen kei innkuan hong kineihna mun hi, hong ki-angvanna mun hi cih a neih kei leh man lo ahi ve. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah inn i cih pen bangzah tan a tapa taimang sia ta leh kiletkhan kik hi. Leitungah tuni ciangciang Pasian in a mizat mahmah minsiatna a nei, nei het lo bel ci ngam khan maw, a kiza lo Billy Graham ahi ve. Bangzah ta a tanu maisak mawk hiam cih leh, a tanu pen nih vei pasal tawh kikhen ci mawk ahi ve, a nih vei. Ciah ding a cih leh a pa in ah lampi ah va dawn ci. Ei leng, kei taka thu gengen, ka mai belmang nuh hong ciah ken, ci nuam ding ahi ve. Aman pai kheukheu in ah lampi ah a tanu tua a pasal tawh nih vei a kikhen pen va dawn ci mawk e. A tanu nuam lua, khitui luang, laibu nangawn gelh ahi ve maw. Tua man tuni-in ah Jesu in tua zah tangsang leh ei bang hangah ei kinawl khinkhin ding maw. Tua man tuni-in ah Pasian hong itna pen lian lua mahmah ahih manin ah tuni-in ah nakpi takin ah hanciam ding hi hang. Kha leh Israel ah a tawpna ding lam hong lak un la, ka gen nop khat om lai in ah. Tua khit takteh, hih tengah mi nam nih, hih laibu Max ka, MTh ka kah lai-a copy ka puak, hih lamah hong pua lai in ah deih mahmah hi ning. Hih takah bang gen hiam cih leh, cat and dog theology ci khat om in ah. Hih takah bang hiam cih leh hih Pasian thu tawh a gen hi in ah. Zawhngeu le ui kilamdan lai ah, ui khawi teng khut lamsak kei ni in maw. Pawlkhat in ui it lua mahmah i ci a, ka ui pen vantung gam tung ding hi a ci zong om. Khat in bel, na ui bel tung inteh, kei ui bel hell tung inteh a ci pasa khat bel om ve in ah. Tua ciangah a lungsim puak zia genna hi. Khristian sungah hih zawhngeu lungsim le ui lungsim om a cihna hi in ah. Hia a Manglai theite adingin a nuam in ci in ah, tawm khat batang pian ning in ah. Ui in ah bang gen hiam cih leh, nang nong zutzut a, an nong pia a, om nadingin nong pia a, nong it hi. Tua ciangin ah nang pen ka Topa, ka Pasian na hi hi, ci. Tua leh a sepdan kibang lian, zawhngeu i lungsim puak zia pen poi mahmah hi ve. Ui mah bangin ah nong zut hiauhiau hi, an nong pia zel hi, om nangin nong pia hi, nong it hi. Tua ahih manin ah kei pen na Pasian ka hi hi, ci hi ve. Maw, hih pen khat pan a laibu dim ah tua thu teng a gelh hi. Tua ciang tuni-in ah bang om hiam cih leh, hia Sia Cung Luai sangah BTh ka kah lai, Enseng pan a ei Cimnuai ten magazine khat tawh amau bel ci mai ni in ah, Khalet Songte a sang lo bel hi in, a gen nopna uh bel thei ing in ah, lawmte ci in ah, na tih nopna la sei ngai ang man peuhpeuh a ci, a tangthu na thei uh hia? Tua khat hong gen citciat ning ei. Tedim ah Teizang pau tawh sia khat om dan ahi ve, no bel a min tawh thei nu ci in ah. Tua leh a siapa gilo pian ahih ciangah grammar sentence gen uh a cih leh a sangnau pan a siapa kam nuam lo, a Mangpau thei sun tawh, "You are a tiger," a cih leh a siapa in a gen nopna thei cia, Na ti nopna la sei, a hang man peuhpeuh o, a ci ahi ve. Nang sa hang ci lian ahi cia maw, zuah la tiger ci lian ahi cia. Ci dan a, tuni-in ah bang hiam cih leh, mi pawlkhat in ah Pasian pen bel tua Cimnuai magazine a kigelh khat ah, a naupang Pasian, a vakhat Kha Siangtho ci se vaw. Kawlpi ah a laibu kem ah hi lam pua lo kha e. Ei mite gelh hi-in ah ka nuihza mahmah simsim in, pawlkhatte bel heh mawk e, ei hong kamna hi cin ken phamawhsa lo. Bang hiam cih leh bang hangah a naupang Pasian ci hiam cih leh, tulai khami pawlkhat in ah thu a nget teh Pasian pen naupang sawl a sawl maw, hih deih ing, nawhtak hong pia ci-a Pasian hih zawh ngeu dan a sawl ta ka nei maw. Bang hangah a vakhat Kha Siangtho ci hiam cih leh, worship a neih sim un ah Kha Siangtho hong pai in ci den kei in ah, a Kha Siangtho pen vak den hi ding hi, sam den kei ci se ahi ve. Tua bel a lang khawng bel a man le hi in cin maw, man lo. Bang hiam cih leh tua hi leh thu i nget teh, van a na Pa un ah na kisapnate uh thei khin hi ci ven, tua hi leh nget kul lo maw, nak nget kul lua hi ve. Kha Siangtho nak vak lo lua hi, a hang amah tawh ompih denna, Mangte in ah manifestation ci-in ah, ama ompihna a kilatkhiatna na lamdang piang mawk hi. Tua hi ve i lunggulh pen. A huampi a pen omnipresent, mun khempeuh ah om Pasian hi napi in ah, a hang a tuam vilvel a Pasian ompihna a kilahna damna om, suahtakna om. Amen. Tua bang dan a a vakhat Kha Siangtho, a naupang Pasian cih bel zong ah tampi tak om in cin ah, Pasian zong khat veten mai ngap lua in ah maw taw, sabuai thu dan khawng ah i zat khak het loh ding. Tua ahih manin ah zawh ngeu le ui pen a neite in ah, a masate in a thupha piak uh kibang napi in a lungsim puak zia uh kibang lo. Tua ahih manin ah Pasian pen a tawntung in ah i Topa ahi den ding kisam hi. Next am lai na. Hih tengah a slide tawh kai sawm le kingah kei in ah. Tua ciang tapa taimangpa in ah inn pan a a ciah teh a thunget zia hong kikhai lai ve. Give me, give me, hong pia in, hong pia in, kei a ding, kei, kei, cih lungsim i neih laiteng tapa taimang dan a a mang hi ve. Bem din mun pan a pa kiang zot teh a thungetna a aw hong kilaih ta e. Hong pia in, hong pia in hi lawnlawn, Topa aw, make me, use me, hong zang in. Tuni-in hih takam teng kei a kipan i khami taktakna pen koi ah hong kilang hiam cih leh, nget bekbek, kei a ding, ko innkuan a ding, hong pia in, hong pia in cih a tam luat laiteng picing nai lo. Hong zang in Topa, Abraham bangin ah mite adingin thupha hong hisak in cih i thunget a kilaih ding thupi hi. Amen. Amen. Tua manin ah hiah laibu minthang mahmah khat ah 18th century lai-in ah hih America gam ah maw, bang thupi sa uh hiam cih leh Pasian thupi sa pen. In God we trust cih khawng pianna. Pasian bekbek thupi sa. Tua manin ah missionary tampi tak hong khahkhia. Harvard, Yale University ah Pasian thu hong kigen, minthang mahmah hi i tenna gam pen. Ahi zongin ah kum za hong bei kik leuleu, 19th century ciang a thupitsak uh hong kilaih in ah bang thupi sa? Nation. Gam kumpi, thauvui thautangte thupi hong sa, Pasian sanga hong ultungsak zaw. Tu laitak bang thupi kisa hiam cih leh self. Kei right. Kei ut ut. Kei numei, ka ut leh numei. Ka pa'n zong sai thei kei, ka pa san zong sai thei kei. Kei ut bangbang kei thu hi. Kei privacy hi. Lauhuai mahmah, tua manin ah selfie cih khawng pai ta. Group man kizaih leng kua a kian pen, ei a kian. A hoih kei leh delete. Hi lian a hiam aw. Tuan bang gen, ei. Huaihamna bekbek kei a ding, give me, give me. Tua ciangah hiah ka lah nop bel hiah ken inn pan a mek lengleng leng huate pai khit ven. A ke pen lakhia leng bang suak ai ta? Ei suak ai. Greek kul lo maw? Ama nia. A i lakhia leuleng i suak in ah hoih mahmah hi ve. Tua ciang ke limlim hoih lo. Kei cih pen i phelkhia mateng Pasian maipha zong ngah thei lo. Amen. Tuni-in ah tua teng gen lo, tuni-in ah i vekpi in ah dingto ni-in ah mit na si unla, worship ten lasakna maw, Pasian itna la khawng na tel nop uh leh ci-in, Pasian itna khat, tua khat tawh thugentehna khat tawh hong khum nuam ing ei. Greek ten ah thucin khat na nei in ah, ei in ah lengtong hoih cih khawng, vanleng tanu cih dan khawng i neih maw. Tua leh meigong khat in ah tapa khat nei. A pa zong om nawn lo, sanggam zong nei lo. Tau didaw ta ahih cianga a tapa zong hong tangval to in ah, a lungsim pen tulai pau leh ciatpih lo ci maw. A lungsim manpha lo ahih ciangah a nungak ngaihnu bel zong hoih mawh khol lo. A nungaknu in ah kiten dingte bang gen mawk hiam cih leh, lawm aw, Kei tawh na kiten ding leh na nu lungtang hong pia in ci mawk ahi ve. Amah zong a lungsim manpha lo ahih cianga a kitenpih ding nungak melhoih mahmah it lua ahih cianga tapkhak tawnga a nu a tu ngiungeu lai pen gen paih ne, a lungtang la ci, lungtang la ci that cihna hi ve. Amah zong tunah ka it penpen tawh kiteng ta ding ci, a nu lungtang tawi leuleu inah hong tai leh mun khatah suang khat palkha inah tua tapa pen hong tuk leulau hi ci. Hong tuk takteh a nu lungtang hong kikokhia inah, ka ta aw, a na lua hiam ci-inah a nu hong paukhia hi ci. Tuninah tuapa dan mah inah Pasian lungtang, tapa taimang daninah bangzah vei i lungtang a nasak hiam? Tua nangawn Pasian inah hong it lai veve hi. Ka ta aw, a na lua hiam? Na gim lua hiam? Kei kiang pan na paikhiat zawh bangtan sawt ta hiam? Tuni inah kong itna bei ngei lo hi. Agape itna tawh kong it den hi. Ka kiangah hong ciah in. Ka kiangah hong paite ken ka nawlkhin ngei kei hi. Vangik pua lunggim mite aw, ka kiangah hong pai ta un. Tawldamna kong pia ding hi a ci Pasian hi. Tuni in nang bangzah Pasian ading sem cih sanginah Pasian hong itna bulphuh den in. Pasian hong itna bei ngei lo hi. Bangzah ta misia pen na hih zong Pasian in hong nawlkhin ngei lo hi. Na hihna a bangbang in hong sang hi. Tuninah kei Pasian ading kiam ning e cite.